naimbag nga malem kada kayo amin nga altar servers, ken kada kayo nga amma ken ina, dagiti agay-aywan kadagiti nga altar servers, ken kada kayo met amin nga pupadi nga dadita, kang runaan na ken ni Apo Flor nga iso iti representative kakabsat ni Apo Arsobispo iti daytoy a bikaryato tayo. Palakpakan tayo ti Dios ti kaddayo tatay tata. Akas kinuna ni Apo Flor itatay pakauna iti daytoy nga misa tayo, ti may kapat nga Domingo ti panagungar nga intayo irugin itatan nga rambakan, ket iso iti Domingo iti naimbag a pastor. Ket daytoy met iti Domingo nga intay panangikarkararag kadagiti papastor tayo. Dagiti obispo, dagiti papadi, dagiti agnayangay, ngagbaling nga padi, ken kadagiti na duma-duma pay nga kasasaad, wenno kasasaad nga pakayaspingan na, iti daytoy a panagserbi iti arban iti Dios. Iti daytoy nga Domingo iti bukasyon, wenno Domingo iti naimbag a pastor, adaman daytoy malagip kong pasamak idi rabii. Idi rabii, dagiti altar servers iti parokya ni San Antonio de Padua, ket nagpraktis da, daytoy ipabuya da itata. Ket alas 8 sa idi rabiin, tanalpas daytoy misa mi, ken daytoy panag-adorar mi, exposition ken benediction iti Blessed Sacrament, nalpas daytoy, ket nagpraktis dagitoy nga altar server iti pabuya da itata. Manin-ano nga daras nga pinakpraktis da daytoy impabuya da itatay kada kayo. Ket iti makitak isuda, agkalindausan iti linget da. Iso nga kinunak ken dakwada, tunubigat, please lang mangitugot kayo iti extra nga baduyo, ta sigurado umatibuor to iti alsem nga angutyo. Ket lo and behold, kastoy met ti inaramid dagiti altar server iti parokya ni San Antonio de Padua. Tinaimbag a pastor, amuna iti angot, daytoy arban nga naitalek kenkwana. Ket daytoy ket masapol nga mabigbig tayo met. Iso nga rod nga nag-face mask itata, tahaan ko nga maangot daytoy amok nga nabambanlog kayo, nagkarinduusan iti lingetyo, ken jaka mo no kasanupay iti angot tayo itata. Tamanipod itatay bigat at datay itata. Ngem gapuanan ta aircon ngamin, dahito nga nakapinpintas nga simbaan tayo, medyo haan tayo met nga naglinget, ngem numampay kasta, adalat ta ti panaglinget tayo. Ay atek nga altar servers, iti dayto nga bikaryato ni Santa Teresita. Adaman daytoy maysa nga agtutubo nga malagip ko ti pakasaritaan na. Amamuyo kadini yotiko, adati amamuyo nga yotiko. Adam amuyo agtutubo, altar servers. Ni yotiko ket taga Troas. No basaen tayo, daytoy Acts of the Apostle, daytoy aramid dagiti apostoles, ada daytoy maysa nga agtutubo nga padayo metlaeng, nga nagdengdengeg kadagiti atidog nga panangiwarwaragawag ni San Pablo. Ket isuna ket nagtugaw iti daytoy nga asideg iti bentana. Wenno daytoy bentana. Ket iti daytoy nga tawa, bentana, tawa. Ket iti daytoy nga panagsersermon wenno daytoy panagsasao ni Pablo, may panggep iti daytoy panangiwaragawag na ken Apo Jesucristo, agdungdung sa ni yotiko. Ket iti daytoy panagdungdung sana nakaturog ket natinag isuna iti tawa. Ket inakop da, natay nga inakop da. Ngem kinuna ni Pablo,
Hang kay ngagdanag. Saan nga natay? Daytoy ngagtutubo. Isu nga inarakop ni Pablo daytoy ngagtutubo, ket inpangato damanen natin nag-isuna third floor kakabsat third floor isuna nga natinag. Inarakop na, binangon na, sa impan namanen iti daytoy nga ngato, iti daytoy nga siled manen. Ket intuloy da ti panakapisi-pisi iti tinapay. Anya daytoy malagip tayo daytoy. Anya ti maadal tayo iti daytoy nga istorya ni Eutico para kada tayo nga altar server. Ni Eutico ket kaslamet lakada kayo nga agtutubo. Agtutubo nga no dabduma dagiti may sursuro kada kayo nga agkakapintas may panggep iti pamati tayo. Agtutubo nga dagiti may sursuro kada kayo may palpalapayag kada kayo nga adal iti pamati. Adal iti panagserbi. No dabduma haantay nga inintonaran. No dabduma saan tay ngay kaskaso. Agdungdung sa tayo, matmaturog tayo, kadagiti nga bambanag, kadagitoy nga adal. Ngem kitain nyo, ni Eutico, gapuanan iti daytoy nga panangarakop ni Pablo, ken panangbangon namanen ken kuana. Kinuna ni Pablo, saan kay ngagdanag? Saan nga natay ni Eutico? Ay, for your information, tinagan nga Eutico, iti Greko, Eutikos, kayat nga sawen fortunate, nagasat. Ket iti daytoy nga panagtitipon-tipon tayo itatta, panagtitipon-tipon nyo akas altar servers, iti daytoy nga bikaryato ni Santa Teresita, maawagan tayo met nga daytoy ket experience tayo nga Eutikos, iti parparokya tayo. Daytoy nga adal nga naipaay kada kayo itatta, daytoy at taripnong, daytoy at panagtitipon-tipon tayo. Tapno makisinarak tayo kadagiti pada tayo nga altar servers, ngagserserbi kadagiti na duma-duma nga parokya, iti daytoy nga bikaryato ni Santa Teresita, daytoy ket padas iti pamagasat met kada tayo. Pamagasat nga kasla panangarakop met ni San Pablo kada tayo, tapno iti daytoy nga ipagarok tayo nga panakatay, gapuanan kadagiti saan tayo nga panakaintonar, hantay nga intonaran, dagiti panursuro kada tayo, ket wagas daytoy nga panangriing, ket iturong na tayo manen, iti daytoy panakapisi-pisi ti tinapay, ti panangrambak iti Eucharistia. Numadlaw yo ay atek nga altar servers. Kadagiti may basa iti daytoy nga lawas, awagan tay daytoy nga sermon wenno bread of life sermon. Daytoy ket tinapay ti biag nga inwarwaragawag ni Apo Jesucristo, kadagiti ebanghelyo iti daytoy nga lawas. Ket nagpintas daytoy panakitipon-tipon tayo itatta. Ket itatta nga Domingo, barang rugi tayo ti Domingo, iti naimbag a pastor, daytoy nga bread of life, daytoy nga sermon ni Apo Jesucristo iti daytoy nga lawas. Ipaganet get na met kadatay nga altar servers. Nga masapul met, nga ammo tayo, daytoy intay pagserserbyan. Masapul nga datayo, ket nairot, ken nauneg, ken nalitop, ti panagayat tayo tinasantuan nga Eucharistia. Tirigat na ngamin, no dabduma ti rambak ti nasantuan nga Eucharistia, adumet kada tayo ti tumulad ken ni Eutikos, wenno ni Eutico, ngagdungdung sa iti panagserbi na iti misa, no dabduma agkatay pay, iti panagdungdung sana, no dabduma saan na pay nga mo niya ti aramiden na, kagamin ti panagturturog na, nalipatan na nuan niya ti akemnan,
Ket daytoy, ket makuna nga nay, laksiti detoy. Daytoy ket wagas iti saan tayo nga panang ngipateg. Daytoy naitalek kada tayo a panagserbi iti nasantuan nga misa. Isu nga kada kayo nga altar servers, iti daytoy a panagtitipon-tipon tayo itata. Masapol nga mapaadda kada kayo, daytoy nauneg na irot ken tumutop nga panagayat iti nasantuan nga Eucharistia. Tano adda daytoy, dagiti panagserserbi tayo ket napnuan ti solemne, napnuan ti kaypapanan. Taammo tayo ti kinapateg daytoy nga intay ramrambakan ken pagserserbian iti daytoy nga nasantuan nga Eucharistia. Tatirigat na ngamin no saan tay nga maawatan dagiti aramiden tayo, no saan tay nga ipateg ti nasantuan nga Eucharistia nga intay pagserserbian ay kumkonforme dagiti aramiden tayo. Ket daytoy ket dakkel nga pamabalaw kada tayo nga altar server. Kas na istorya itatay ni Apo Carlito, aduna kadagiti papadi, kadagiti papadi iti Nueva Segovia. Saan lang iti Nueva Segovia? Uray pay kadagiti dabdu mga dioceses. Kadakwada nga ti bukasyon da ket nagrugi iti panagserbi iti altar. Saan laeng nga papadi? Uray pay kadagiti madre ken dabduma pay nga religious brothers wenno sisters, ti panagrugi iti daytoy nga panakaawis da, ti bukasyon ti panagserbi iti arban iti Dios a kaspadi, madre, religious brothers wenno sisters, ay napadasan ken narikna da daytoy nga awis iti Dios kadakwada. Gapuanan iti daytoy a panagserbida akas altar server. Ket daytoy met iti nakapinpintas nga intay met ilagip ken ipakaammo kada kayo, ipaamiris kada kayo, itatta daytoy nga rambak tayo iti Domingo iti naimbag a pastor. Iti daytoy nga Domingo agkarkararag tayo ken idawdawatan tayo ti adupay dagiti bukasyon iti kinapadi, kadagiti kinarilyoso, ken dabduma pay akasasaad, akaasping na. Ngem kitain tayo nga amin ket adda ti pagrugyanan na. Ti bukasyon ket saan nga ura-urada kakabsat nga mapaadda. Ket daytoy ket parte na no kanayon ka nga ma-expose iti biag ken misyon ken aramid ti simbaan, no indrogimon akas maysa nga angel wenno akas maysa nga altar server, inot-inot dayta nga masibsibugan. Ket no dayta ket masibsibugan ken may aywanan, ay mangnamnama tayo adda ti maapit nga bunga iti bukasyon nga agbalin nga agserbi iti kinapadi ken ti kinarilyoso. Isu nga rod nga ti bikaryato ni Santa Teresita, ket bigbigbigen mi daytoy nga kinapudno may panggep iti inot-inot nga pannakatarabay, pannakaaywan, ken inot-inot nga pannakapaduras iti bukasyon iti kinapadi. Babaen iti daytoy a panagserbi, daytoy nga aktibidades tayo itatta, iti panagtitipon-tipon tayo, akas altar servers, iti daytoy nga bikaryato tayo. Kaumudyanan na, ayatek nga altar servers nga da ditoy. Dagiti adal nga masursuro tayo ditoy. Kadagiti na duma-duma nga disiplina nga mapaadda iti dayta panagserbi tayo akas altar server. Haan nyo kung mga tagib dagsinen dagiti nga bambanag. When
Patyen mimet, ure kada kami nga papadi no dabduma, disdissiplinain da kayo ng altar server. Ket no dabduma da kayo ng altar server, umingar kayo, kadagiti nga na duma-duma nga disiplina. Apay nga masapol nga apo, ngagpapukis kami. Apay apo, nga simpain mi, da iti buok mi, da kami nga babae. Apay apo, nga masapol nga nakapalda, dagiti babae, nakasuot da lang aruden, iti sutana da, wenno, iti uniforme da, kas altar server. Daytoy, ket wagas, iti panang disiplina kada kayo. Tati maysa, nga altar server nga amuna ti agdengeg, amuna ti agtudyo, amuna iti agpakumbaba, ket sumurot kadagiti simple nga instruction. Laglagipin nyo da iti altar servers. Adayon to iti magapuanan nyo. No itatapay laing altar server, amuyo ti agdengeg. Amuyo ti agpakumbaba nga sumurot kadagiti simple nga instruction. Kadagiti na duma-duma nga nakadisiplina. When itatta ti agtutubo ket punada na subeg, tuleng da. Haanda nga kayat iti sumurot. Kayat dagiti agtutubo itatta, isuda ti suruten dagiti nagannak. Isuda ti mapampanuinuyan. No saan nga masurot ti pagayatan, dayti nga agtutubo, agpasugnod, kumayakay, agtantrums nga kunada. Ngem saan, haan kayo metlang amin, nga gagangay laeng, nga agtutubo. Da kayo, ket napagasatan, nga altar server. Da kayo ket yotiko nga altar server. Tagamin, iti daytoy pala nga naganos apa nagpampanunutyo, iti daytoy pala nga kinaubingyon, mangmangigyo dagiti sursuron, mangmangigyon dagiti adal iti pamati, mangmangigyon ti panangipateg iti nasantuan nga Eukaristiya. Adon, dagiti agkakaimbag, agkakasayaat, nga kinapudno, nga kayo maimimatangan, ken mangmangeg, iti daytoy paylaeng nga kinaubingyo. Ket, haan yung nga rod, nga ibareng-bareng, daytoy kinayotikoyo, daytoy kinagasatyo. Masapol nga usaren tayo, daytoy kinagasatyo, kada kayo nga makangkangeg, kadagiti nga agkakapintas nga adal, iti pamati, agkakapintas nga adal iti panursuro, ken disiplina iti panagserbi. Masapul nga ipakat yung nga rudmet, iranod yo, dahito yung kinagasat yo, iti panagbiagyo, haan laing nga ti uneg iti simbaan, no ket di ti uneg pay iti pagtaingan. Diya ka mo ata da iti kungkunada, diya ka mo damagik man kada kayo altar server. Apay at kung usto da iti kungkunada, nga di altar server kano, ket nasingpet la kano, no adda ijay simbaan? Usto, saan? Ngem no adda iti pagtaingan, hangkano pa'y nga may baon ni nanang ken ni tatang da. Oh, makimat kayaw. No dabduma, handa pa'y nga malpas iti module da. Haanda pa'y nga ipangag, dagiti ibagbaga ni nanang ken ni tatang da. Ay kitain nyo no kasano kayo nga kasingpet, dagiti nakadado nga adal, panursuro nga mangmangegyo, iti daytoy nga panagbalin nyo nga altar server, masapul nga ipakat yo iti panagserbiyo, iti uneg ti simbaan, ket masapul met nga iyan ninaw yo, ipakita yo met, iti panagbiagyo, iti uneg ti pagtaingan, uray pay kadagiti pagadalan nyo. Saan kumang agbalin, nga dayti panagbalin yung altar server, dagiti adal,
dagiti pamagasat nga adal nga naited kada kayo, haan nyo lakuma nga ipakpakat laing ti uneg iti simbaan, ti uneg iti panagserbiyo, iti altar, nukit di patipayen iti ruwar ti simbaan, iti uneg ti pagtaingan nyo, ken kadagiti panakilangin-langin nyo ti padayo nga tao, iti uneg pay ti pagadalan. Masapul met nga may pakita nga da kayo ket saan laing nga ordinaryo nga agtutubo. Da kayo ket yotiko nga agtutubo. Napagasat nga agtutubo. Tagamin, altar server kayo. So dagitoy man, ti iyawis ko ngayon kayo pagpampanunutan, dungdungwek ken ay ayatek nga altar server. Itultuloy yu latta ti panagserbi. When dumteng ti tiyempo ngagmawmawmet ti ganay gayo iti panagserbi. Ngem kitain nyo, tadagito nga adal nga naaw-awat yo nang nanggigyo ken naited kada kayo. Saan nyo kumamit nga pagmawmawen? Ijay sugpon, diya mo kadagiti dabdo mga parokya, ngem iji sugpon, at dapay ti third year college nga altar server. Diya mo niya ti makita na iti daytoy nga biag iti altar server. Baka makita na ti kinapintas ti panagserbi. Numampay isuna ket IYM isunan ngem itultuloy na latamet iti panagserbi na akas altar server. Iji tagudin ni ikang ket agkwansa nagtrabaho sa payen. Adapay 21 years old nansan when not bakbakitanen. Ngem makita yo nga itultuloy na latta ti panagserbi. Ti panagserbi, haantay nga makita no bakit ka wenno lakay kan. Iti panagayat mo no makitam ti pateg. Daytoy nga panagserbi makas altar server, itultuloy mo. No daytoy iti pagsimpetam, daytoy iti mangted ken ka, iti nananay apan nakapasantom ken panakapasimpet mo, ituloy mo latta. Ket dagitoy man tiin tayo pagpampanunutan. Laglagi pen tayo, nga iti daytoy, nga panangibiyag tayo, ti panagbalintay nga yotiko, nga altar server, napagasatan, nga agtutubo. Ito'y ti pagtaudan, iti sumaruno, nga pastor, nga agserbi, iti arban, iti Dios.